E je rivade la zornade, fasarìn une ridade. Cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Joi, ce pôre. Ma parcè il temporâl vegnial simpri di gnot? E cuant che o soi di bessole? Oh, sì, ce ploie. Ce rumôr. Ce aiar. Vigji! Dulà sêstu lât a platâti? Vigji! E je biele la ploie, e fâs tant ben aes plantis, e lave lis stradis, lis machinis, lis fueis. Ma Burlaç al è dute une altre robe. Oh, ce robononis. Jo o scjampi li di Daria. Ce biel vioditi ca, cjare la mê amie. Di bon che e je tornade la curint. Oh, scuse, Daria, se o soi rivade a cjase tô cence visâti, ma o vevi une pôre dai tons. Oh, no sta dîmal. Par fortune che tu sês rivade. Oh, tu varessis di sintî ce aiaron e cemût che si plein i arbui sot de sô fuarce, cu la ombrene no rivavi nancje a parâmi. Cumò o podarìn fâsi compagnie e durmî insiemi. Ven, cjale. Daria! Fri! Oli! Scoltait! Biade l'ore, il temporâl al è finît! Oh, ce pôre che o vin vude ducj, amîs! Ma ae fin cheste burascjade no à di jessi cussì tant triste, Se nus à permetût di cjatâsi ducj insiemi. Ce disêso? E je vere, Daria. Tu âs reson. Cumò o podaressin scomençâ un pigjame party, ce disêso? Sì, sì. Grancj e crues tal cîl i nûi a son neris simpri plui. A cuviergin il soreli, bot e sclop il cîl è neri. No capìs ce che al sucêt, folcs, saetis, vint e frêt. Lamps e tons a fasin vuere, a puartin ploie su la tiere. Lamps e tons, un gran stramàs, folcs, saetis fasin scjas. Al sofle l'aiar di Burlaç, al pues jessi un brut scravàs. Che si clame temporâl, cuant che al rive jo o stoi mâl. Tu lu sâs sigûr tambê che po al torne il seren. Che si clame temporâl, cuant che al rive jo o stoi mâl. Tu lu sâs sigûr tambê che po al torne il seren. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ fra chescj disens chel che al rapresente lis saetis in 5 seconts. Sêso pronts? Vie! L'imagjin che a rapresente lis saetis e je cheste. Veviso induvinât? Brâfs! Viodìn se o sês bogns di cjatâ ancje lis imagjins che a rapresentin la fuarce dal vint. O vês simpri 5 seconts a disposizion. Pronts? Vie! Lis imagjins che a rapresentavin la fuarce dal vint a jerin chestis. Lis veviso cjatadis? Bravonons! E par ultin, viodìn se o savês cjatâ lis imagjins che a contegnin la ploie. Sêso pronts? Alore, vie! Lis imagjins che a contignivin la ploie a jerin chestis. O vevis induvinât, no mo? Brâfs! Pieri e Gilde, Golaine e Cumò ti conti jo. Scrit e disegnât par cure dai frutins de scuele de infanzie di Maian, voltât par furlan par cure di Christian Romanini. Il libri lu cjatais te biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Chest al è Pieri. Pieri al è un pavelôf. Pieri al è un pavelôf golôs, tant golôs, une vore golôs. Lui al mangje pan, sardelis, pressut e salam. Ma il so mangjâ preferît al è il paveucjut ros. Cheste e je Ghilde. Ghilde e je un paveucjut ros. Ghilde e je un paveucjut ros svelt, une vore svelt. Ogni dì Ghilde e va a scuele. Pieri, ogni dì, al spiete Ghilde tal bosc par mangjâle. Ce tant buine che e sarà, al pense Pieri. Pecjât però che nol rivi mai a cjapâle. Vele! Si è fermade a mangjâ lis freulis. Cumò le mangji, al pense il pavelôf. Oh, sì, le mangji. Al fâs un salt tal mieç des freulis, ma ve che une brute besteate nere i si tache sul nâs. Ai! Ce mâl! E Ghilde intant e jere za lade. Cumò Pieri si rimpine suntun cjaresâr di cjariesis rossis, li che Ghilde e je daûr a polsâ. Al spalanche la sô bocje, ma al sbrisse e al cole cui pîts par aiar. Puar Pieri! Lui no si avilìs e al va a cirî Ghilde tal mieç dai papavars ros. Cuant che dut un trat lu vuluce sù un nûl di mariutinis rossis, ancje chês. Oh, ce inzirli! Oh, dulà soio? E Ghilde, intant, e je za lade. Cumò Ghilde e je poiade a fâ di mirinde tal cûr di un garoful ros. Pieri le viôt e i si bute intor. Atent, Pieri! A son lis spinis! Pieri al vai cussì fuart che Ghilde, cheste volte, invezit di scjampâ, si ferme a scoltâ. Ahi, ahi! Al vuache inmò plui fuart. Il gno puar tafanari! Ghilde, alore, e gjave une spine grandone dal daûr di Pieri. Graciis, Ghilde, tu sês tant, tant gjentîl. O soi stât propit trist. Ti volevi mangjâ, tu invezit tu mi âs judât. Tu sês pardabon buine. Une vore buine. Ma di chi indenant o cirarai di mangjâ dome pan, sardelis, pressut e salam. Savêso parcè che cuant che al è un temporâl, lis modelis a fasin bocje di ridi? Parcè che a crodin che lis saetis a sedin i lamps dal fotograf. Il mestri al assegne ai arlêfs chest titul pal teme: Tons, fulmins e saetis. Pierut i pense parsore un biel pôc e dopo al scrîf, dut sodisfat: Folc ti trai, ce temporâl! Il mestri i domande a Pierut: Pierut, ce fenomen atmosferic isal il temporâl? A son i nûi che, spaurîts dai tons, a tachin a vaî. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, Il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Ah, ve ca che tu sês, Vigji. Biade l'ore che tu ti fasis viodi. Indulà jeristu platât la gnot passade? Sì, o sai. Ancje jo, Chiara, Fri e Uli, o vin vude tante di chê pôre. Tal scûr de gnot a rimbombavin i tons. Il cîl neri al jere sclarît dai lamps e des saetis. Si sintive a soflâ un aiaron violent e la ploie e bateve fuart parsore dal cuviert. Insumis, a jerin ducj i ingredients par une conte dal terôr. Par fortune che un par volte Chiara, Fri e Uli a son rivâts. A jerin ducj spaurîts e mi àn domandât di fermâsi a durmî ca di nô. Il temporâl al è finît e cussì, graciis a lui, o vin vude la scuse par fâ un biel pigjame party. Pecjât che no tu jeris. Spaurôs. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.